Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. Amen. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maurop na katigayonan, kaining mga aldaw nin kaugmahan, na sa mong ginigibo, sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat, tanganing an sa mong binabalikan sa pagrumdum, sa gibo, danay niya mong rimpuson. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Tataramo. Pinagtukdoan kan mga apostoles ang mga miyembro kan inot na Kristiyanong komunidad, nagikan sa paganong tradisyon, tanganing ang mga ini matauwanin malinaw na katukdoan ni Kristo, enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles, nagkapirang tawo ang naglugsot sa Antioquia, hali sa Judea, asin nagtukdo sa mga tugang. Kung dai ka mo magpasirkumsisyon susog sa ipinagbubuot ni Moises, dai ka mo makakaligtas. Alagad diniskoter sinda ni Pablo sa kani Bernabe, kaya nagkaigwanin mainit na debate dapit kaini. Pinagkauyunan ninda na padumanon sa Jerusalem si Pablo sa si Bernabe, asin ang iba pa. Nganing makipag-ulay sa mga apostoles saka sa mga kamagurangan dumandapit sa bagay na ini. Kaya ang mga apostol, ang mga kamagurangan, kaiba ang bilog na simbahan, nagpili ni nagkapira sa inda na susugoon sa Antioquia, kaiba ni Pablo sa kani Bernabe. Pinili ninda si Judas na inaapod Barsabas asin si Silas, mga tawong ginagalangan kan mga tugang. Ipinadara sa inda ang sarong sugat na arog kaini ang sinasabi. Kami mga apostol asin mga kamagurangan minapakumusta sa indo na mga tugang nyamon na mga bakong Hudeyo na nasa Antioquia, Syria asin Cilicia. Nabaritaan mi na may nagdyan sa indo na nagkapirang tawo hali digdi sa mo. Nagkaproblema da ka mo, huli kan, sinabi ninda.
Dapat nindong maaraman na daimi sinda sinugo na magtaramin anuman sa indo. Kaya nagtiripon kami asin nagkasarago na suguon sa indo ang nagkapirang tao na pinili mi. Kaiba sinda ni Bernabe asin ni Pablo na namumutan niya tong mga tugang. Ibinugtak kan duwang ini sa pag-alaman ang sa indang buhay huli sa paglingkod sa satong kagurangnan na si Heso Kristo. Kaya sinasugo mi sa indo si Judas sa kasisilas na iyo ang mataram sa indo kan mga bagay na sinurat sa sa paagi kan Espiritu Santo. Pinagmarahay minadai ka mo tawanin magabat na pasaran. Pero kan mga bagay na ini nakaipuhan ng God. Dahil ka mo magakankan karinin hayop na inatang sa mga Diyos. Siring man, dahil ka mo magkakanin dugo o karinin hayop na tinoo. Dahil man ka mo magdurog sa bako nindo agong. Mapapakarahay ka mo kung likaya nindo ang mga bagay na ini. Diyos magbantay sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag umawan ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, kahiraki asin, bendisyoni kami, paliwanaga sa samuan sa imong lalawgon. Tanganing maaraman kan bilog na dagaan sa imong kabuotan. Tanganing ang gabos na nasyon makaaram kan sa imong kaligtasan. Pag umawan kalugod kan gabos na tawo, O Diyos, pag umawan kalugod kan gabos na tawo. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Mag-ugmalugod ang gabos na nasyon, asin mag-awit sa kaugmahan, ngulita matanos na hinuhukuman mo ang mga banwaan, asin ang lambang nasyon sa daga sa imong pinapanginutan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Pag umawon kalugod kan gabos na tawo, O Diyos, pag umawon kalugod kan gabos na tawo, benendisyonan kita nin Diyos, matakot lugod sa iya ang gabos na tawo. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Sarong magayon na bisyon ang pinaglaladawan sa pagbasa asin nagpapagirumdom kan kamurawayan na natatagama sa mga maimbod sa mahal na Diyos na magiging tunay huli sa liwanag na iyo si Kristo ang ikaduwang basahon. Pagbasa sa libro ning kapayahagan. Sinangkuban ako kan spirito dangan dinara ako kan anghel sa alitoktot ning sarong halangkaw na bukid. Ipinahiling siya sako ang Jerusalem ang banal na syudad na nag-iibahali sa langit gekan bato arog sa haspeng malinaw siring sa kristal dakula asin halangkaw na an kudal na iyan na mga ngaran kan 12 tribo ning Israel igwa iyan ning tulong trangkahan sa lambang direksyon, tulo sa sirangan, tulo sa habagat, tulo sa amihan, saka tulo sa sulnupan, ang kudal dan syudad. Kan kordero, dai akong nahiling na templo duman sa syudad huli ang templo kaiyan iyo mismo ang kagurangan Diyos sa na makakamhan saka ang kordero daina kaipuhan kan syudad ang liwanag kan aldaw o kan bulan huli tain kamurawayan ng Diyos iyo ang liwanag kaiyan dangan ang kordero iyo ang ilaw tataramon kan kaguranganan. Salamat sa Diyos. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "An namumuot sako, makuyog kan sakong tinutukdo. Mamumutan siya kan sakong ama. An ama asin an ako, asin ako, maduman saka maerok sa kaibahan niya. An dain namumuot sako, dain nagkukuyog kan sakong mga itinukdo. An tataramo na nadadangog nindo bakong sako, kundi sa sakong ama na nagsugo sako. Ipinahayag ko na sa Indo ang mga bagay na ini, mantang kaiba nindo ako. Alagad an parasurog, an Espiritu Santo, na ipapadarakan ama sa ngaran ko, iyo an matukdo sa Indo kan gabos na bagay, dangan maparumdum sa Indo kan gabos na sinabi ko sa Indo. Katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Bako iyan arog kan pagtao kan kinaban, da ikamo mahadit ni matakot, nadangog nindo akong nagsabi sa Indo na mahali ako, alagad mabalik sa Indo. Kung namo tanindo ako, mauugma kamo, huli tamaduman ako sa ama. Huli taan ama, mas dakula sako. Sinasabi ko ini sa Indo ngunyan, tanganing kun mangyari na iyan, magtubod kamo." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Ipinagbuot po kan satuyang pastor asin rektor na si Father Neil, asin kan pastoral council kan parokya, na kada Domingo na 1:45, this Mass will always be for children. Misa ini kan mga aki. Kaya kung first time nindo niya na magmisa, nariparo po nindo, yaon an sa tuyang mga kaakian, misa po ninda ini. Pero dai ibig sabihin na dai kita kabali na mga adulto, tadai man sinda makapasimbahan na dai kamo kaiba. Kaya kung iga po kamo mga aki sa harong, please bring them to church. Bako pong kumpleto an pandok, an lalawgon kan simbahan, kun bakong kaiba an kaakian. Children are part of the church. Kaya minsan maluway pa an boses, dai pagayong nasasabutan kung ano an rarom kan sa tong teolohiya, magayon po na nadadangugtang nagbabasa, nag-aawit, o minsan naghihibi ang mga aki sa laog kan misa. These voices of children tell us that the church is alive. Buhay ang simbahan dahil may mga aki kitang pagpapasahan kan sa tong pagtubod. Kaya hagad ko po sa Indo na maging patient kita sa mga aki. Sa masunod na mga simana, mga bulan, pagyaon kita sa misang ini, sasabuton ta na para ini sa mga aki. Lalawigan ang pagsabot, ang pasensya, tatawan ta sindanin pagkakataon na makanood kan disiplina sa misa. Kaya kung darapo nindoan sa indong aki, iyo po ini an opportune time to teach them when to stand, when to sit, to kneel down, to teach them what to respond, what to sing, to teach them that this is their home. Tanganing madakula sinda, maski mayo na kita, aram nindang an simbahan, mauulian ninda. Magayon po dahil ang ebanghelyo tangunyan may itinutukdo manungod sa misa. Every time that we come to Mass, igwang magayon na sinasabi ang padi na linya. Sabi kan padi, an katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. This is not an invention of the church. Nadangog ta iyan sa gospel ngunyan that Jesus Himself said that during the Last Supper. Bago siya ipako sa krus,
ini ang sinabi niya, "Peace I leave you, my peace I give you." Can we say that together? Peace I leave you, my peace I give you. Natata sinabi ini ni Jesus, para sa in. Dahil aram niya po kung ano ang masunod after the Last Supper. Pakapamanggininda, susunduon na siya, pagtatrayduran ni Judas, kinaagahan, iyo po ang pagpako sa iya sa krus. Aram ni Jesus na magkakatarakot ang disipulos niya, magkakawararak sinda. And so Jesus did not want to leave them afraid. Instead, Jesus leaves them with peace. Ang tinataon ni Jesus, katuninongan, and not just any kind of peace, but His own peace. Sabi niya, "My peace I give you." Katuninongan ko. Nata, may iba pang katuninongan na bako sa iya. Igwa po. We call that the peace of the world. Sabi ni Jesus, "I give you peace not as the world gives." Nata, pag ang kinaban po, nagtatao sa tuya nin katuninongan, iyo po iniso kind of peace na daing rarom, saka daing nagtatagal. Halimbawa, many times we say, "I'm at peace." Pero tuninong lang kita dahil mayong ribok, saka mayong problema. Pero pag nag-abot na ang problema, ano pong nangyayari? Nariribaraw, nasisibot. Masabi kita, "I am no longer at peace." Anapod ta po dyan, the peace of the world. A kind of peace that is passing and external. Minaagi sana, dangan mayo na. But Jesus gives us His own peace. Ang katuninongan po ni Kristo, nagtatagal. Ang katuninongan ni Kristo, may rarom. Iyo po ini ang parehong katuninongan na nagtiwala sa Diyos Ama. Dawa nagpapasan kan krus. It is the peace that trusts God. Iyo po iniso katuninongan na mantang nakapako sa krus, kalmado, pasensyoso. You know, Jesus gives us that same peace at Easter. Iyo po ini ang parehong katuninongan na inaako ta every time that we come to Mass, on Sundays, and even on weekdays. At san po, bago kita magkomunyon, masabi ako, ansa ko ang katuninongan mapa sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. When we hear that, and after that we receive communion, inaako ta po ang peace ni Kristo. But here's the question, do we allow that peace to stay with us? O pagkatapos kaining misa, pagluwas ta, iwawaralat sa tukawan ang katuninongan ni Kristo. Do we receive the peace of Christ and then leave it behind in the church? Dangan pagluwas ta dyan, garo na naman kita mga maligalig. Takuton na naman, dikit lang na stress, dikit na problema, mayo na naman tiwala sa Diyos. Gusto na naman ikaag sa sadiring kamot ang poder. Do we allow the peace of Christ to stay with us such that pag may problema, may stress, may kulugbuot, narurumduman ta na ang katuninongan ta yaon ki Kristo. Mga tugang gabus po kita digdi may kanya-kanyang inaagihan sa buhay. Iyo po. Gabus kita digdi may mga problema. Pagkatapos kan misa, hahampangon tagiraray ang parehong mga problema. Sa aga, Lunes na naman, hahampangon taan parehong mga kagabatan sa mga trabaho ta. Do we allow the peace of Christ to stay with us? Or do we allow the peace of the world to just come and pass na mayong rarom? Mga tugang daipo lugod kita matakot o panluyahan nin buot. Tinatauan kita ni Jesus nin katuninongan. Lugod ako unta sa misang ini ang katuninongan niya, dangan pagluwas pagkatapos kan misa, darahon ta ini, sa inman kita magduman. Lord, you are my peace. Allow my heart to always find peace in you. Amen. Tindog po kita,
and in response to the Word of God, profess our Catholic faith. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubo. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat. Sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan sa Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Idulot taan sa tong mga pamibi sa mahal na Diyos, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay ang ebanghelyo nin katuninongan, na sa indang hinaharubay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga naghigos para sa katuninongan, asin kapakipag-ulian, bendisyonan asin ang kapwa na sa indang masabatan, maulakitan kan sa indang kahigosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan asin katuninongan ni Kristo. Katuninongan na daig ikakataon kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, huli kan sa indang pagkagurang, maranga niya to asin sa indang magkamit kan katuninongan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to ang grasya nin matuninong asin maugmang kagadanan na pag-abot kan talaan na aldaw mautuban sa tuyang pagtubod kay Jesucristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kasuhapon po, ibinareta na nagadanaan sa tuyang dating obispo, Most Reverend Nestor Carino, tubong malinaw, naging obispo kan Legazpi taon 2006 to 2008, bago kay Bishop Joel Bailon. Ipamibita si Bishop Nestor na lugod an sa iyang kalag maging matuninong sa mahal na Diyos. Mamibi kita. Naligaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakigirumdumpuan sa indong mga personal na pangangaipo. O Diyos sa muyang Ama, kahiraki ang mga puso ming napupurisaw, asin ang mga isip ming nahuhurasa. Asin warasan mo kami kan katuninongan asin pagkamuot kan kahadean na sa imong iniirokan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kung igwa po kamong tada canisters, pakidara po digdi sa inotan.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Kung malugot yang atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibi. Kaiba kan mga pagdulot nin mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan, rinumpag niya an sa mong kagadanan, sa pagkabuhay liwat, ibinalik niya ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta iniyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leo, an sa mong obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon si Bishop Nestor, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Beda, San Gregorio, Santa Maria Magdalena de Pazzi, San Padre Pio, asinan gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo sa to, kan kita aki pa. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Hale ki Kristo, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Jesucristo, katuninongan kan sa tuyang puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mahlod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya, magbago sa mo na kami day mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na linalang sa puso na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman.
An biyaya kan jubileo magpukoliwa sa samo mga peregrino nin paglaom. Kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang sirig na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban. Kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos sa imo sa muyang Diyos, banal sagkud paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. Amen. O Diyos na makakamhan sagkud paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento pan kan Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso kan kusog nin nakakaligtas na kakanon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po kita ng announcement. Magkakaigwa po ang second collection para po ini sa Tada Sunday. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 38,576 pesos asin 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,170 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po 10,037 pesos asin 15 centavos. Sa mga maawot po magbakalin souvenir items, arugan t-shirt, mug pamaypay, note o canvas bag, available po ini sa mga items sa opisina. Ngunya na aldaw, iyo po ang Tada Sunday kung saan i-offer ta po ang satong tada canister sa offertory. Salamat po sa pagpapadagos nindo sa napagtada. Maot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous 1,000, Tulong Anonymous 500, Duwang Anonymous 300, Anonymous 200, Anonymous 100, Gerald Alan Tagyubaw 5,000, HNG Ian Peña 1,000, Mr. and Miss Elmer Ricongco 1,000, LVB 1,000, MB Store 500, Francis J. Sanchez 500, Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong partisipasyon. In particular, salamat po sa nagdulot kasubago kan tada canisters. Again, if you'd like to participate in our Tanganing Anduka Atamanon program, kindly approach our parish office and request for that canister. Pigo-offer po yan on the last Sunday. Para po iyan sa mga aktibidad kan social concerns, pagtabang tapo sa mga dukha. Salamat man sa mga naglingkod sa misa ngunyan. In a special way, salamat sa mga nagtutukdo sa mga aki, si Tita Ami, si Tita G, si Tita Mercy, pati ang mga sakristan na nag-aalalay sa mga aki na nagsisirbi sa misang ini. We are slowly creating more and more spaces in the church for those whose voices are not so much heard. Para po sa kaaraman kan gabos, nagpipreparar po kita tanganing an alas 3 na misa, magiman misa for the deaf. Magkakaigwa po kita nin sign language interpreter pag alas 3 nin hapon. Kaya kung may kapamilya po kamo na deaf, pwede po sindang magsimbang alas 3 o mag-atendir kan live stream na misa pag alas 3 kada Domingo. Kung noarin po iyan mapoon, ia-anunsyo mi po sa maabot na mga aldaw. Kindly rise now. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamidi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras an katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.